Dulu suka bingung kalau nemu baut dol kayak gini apalagi posisinya di blok mesin. Tapi setelah beli alat ini, kita tinggal ganti bautnya dan untuk murnya dipakai recoil seperti ini ya guys. Kita bisa lakukan perbaikan mur dari mulai baut 8, 10, 12, 14, dan 17. Dikasih satu set mata bor, mata snai, dan alat untuk masukin recoilnya juga dikasih, jadi mudah sekali ya teman-teman. Yang jelas alat ini sangat membantu sekali dan seperti ini hasilnya. Kita nggak perlu ganti ukuran baut ya teman-teman, untuk alatnya satu set seperti ini